gur magad meas asocht an cuire chéad rud agus na foclacha sin comma. Rih duinem darúd agus cinnta gan inimé darúd sa duine ní sé is bhhaithlam dul I gcuine rud éigean sa Commonwealth Scail ón tús. Buinte leis an scéal sin a hantarrá turas an léagus rudí mar sin agus sé is mise go colin agus bumise go colin agus mé gimmert. Now ní féidir a lehead rá in éon áit buinte leis an Commonwealth Scail. Ní féidir mar sé go colin an fíor léach a bhí mar fan fiachan a rá sin rud eile. Ach an tuiscin de há gomanis buinte le na rudí gosúla na archetypes agus an léach agus rudí mar sin ná uaireanta ba rud iontaach an deis a áil fuinmh go colin a haringt amach ó áit éigean dagan anam agus a raine le na himróirí thar timpeallarm leis an Loch Gharmain le na daoine bhíos I dhuine bhíos a géirí bua a áilearthú ceapas gur bua a bhíos ar thóirach. An luach a tháinig as fuinmh go colin a bhain amach bhí sin deithread níos luachfra deithread níos tábhachtaí ná an bua sin. A formar ór ná gá ach ná formar anna chuid comma. Feim cuire chun dul go rudaí ónta faoi láthair chun cainteanna a dhéanamh agus bíon maol ghlacha le cuire caint a dhéanamh mar braham go bhfuil rud éigean in asnamh just domsa in stíl ibre a hádaíonnta gom le lehead SAOR drama blog lí a bhí dul timpeall ricéird na bunathe ar toras an léach a bhí Tomás a caintear. So tá snáimid beidir san áit sin. Tuairmid cuireadíomh bhór súile a dhúine a bheith ar bhór hábhín áit na bhfuil sibh site, áit cóchtach a aitheanta de chorp níos mó ná a bheith díreach nó aonar mar sin, just té ar thóir áit sa gúil tú compordach a cóchtach agus díreagaí isteach ar bhór anáil. Teachtasteach tríd an trón, beidir ábhraí níos fóra ar an bailach isteach. Líon na chorp, oscail an clíomhreacht, líon na bholg. Is scaoil amach leis. Is leanún de raig mar sin ar feig beidir 20 nó 30 second. Seans mac go rith de ceann scaoile aon breithiúnas a thabhain go bhfuil de ceann tar éis ré, ghlach leis go bhfuil sé tar éis ré, agus té ar ais go dtí an anáil. Dog isteach na fuaimine sa seomra an lena bhín tebh mu. Nó aon fuam beag bháisteach. Aithnig an fuam agus bogur raig dí an céad fuam eile. Agus ón áit seo crothagaí spás de buíoch. Ní léon iarracht chun é dhéanamh, ní léon ardú, ní caithfar a dhéanamh, just lig spás a bheith I dtíntin de chorp, meán, danam. An buíocht den na deithreadaí a tháinig a héal a bhealach an cín. Mar rihan na ceann, té ar ais go dtí na mthócáin sin ar buíoch. Díreagaí isteach go arís ar na fuaimine. Ar ais go dtí an anáil.
agus féidir le fortúile oscailt agus sé réig tacht ar neascaí an seomra. Tactan nos an seo bhí sé stracailt fiúgadí ar air le mo cófartaí Hiobháin ar olbhúcháin agus a bheith réig agus ann a chahabh tuairimí a chur chun cín rudaí a thar bheith tábhachtach buinteach leis an Iománaíocht nó leis an teanga nó aon rud mar sin agus bhís rá agus bhís a gár agus uair a hamáis ar maidin comá an chéad rud bhís rá ní féidir am aon rud rá faoin teanga agus chuid an obair a dhéanamid le bhhail ar sin trí sé bun ar an teanga so chaithí mé scuil sin she was like no bí a plé leis just an teanga bháin agus an cú sin ach obair a dhéanam tú as an áit sin tá sé sin go bra so ba rud as é sin ach ceann den rudaí a tháinig chun faoi a bheith bhuíoch agus go háirithe bratha mé sa ceantar seo nadidir cad é níl an chur amach ar an ceantar seo cé go maiíonn muid isce tabar gomna beidir gach mí don tacht sa bhaile is dócha le braham go bhfuil cuacht áirithe an seo agus nuair a thugam an seo agus is dócha go bhreas an stracail sin ar in na seachtain agus le caiitú bheith fíor machánta snáid seo tuisgur daoine machánta atá i gceist go an dul sios go dtí áit ina bhfuil daoine láidir machántacht ann. Sin an tuairma gom, beidir go le mí ceart gom ach ní dóile mé. A ceann den rudí bhí is fíor bhuíocht ná tháinig mé go dtí an teanga agus mé i mo fichidí agus ní a bhéin meas nó chur amach gom ar cuasaí teanga go dtí beidir 52 nó 53 agus chuir mé sios go dtí an gaile i dhuine agus nuair a bhóscail sé nuair a las sé tháinig annachchuid le níting bhíoch an láilí go testáilúim chun a bhíú an méid sin maithas a trééis taisteach i mo héal ach ceann den rudaí a thug mé faoin aire ar réir ná nuair a croíosa an spás sin céine dom héin an buíoch sin ná na daoine a cumad ana cumadan agus a thridan ar san na teanga a cumadan an teanga beo ní hé an tríd chun ag cumad beo ach na daoine just a úsáidan go éige agus a lean ar aig cé nach raibh sé beidir sa fashion nó péród go éige a leanúnt agus bhí deise gomsa an sin tacht go dtí an rud sin. So thóg sé beidir 3 lá agus siod an teachtareacht atá gaon buinte le bhhail leir sa tríd agus crothóid mé an caint ar fad ar bhhail leir sa tríd mar is creatalach maithe a ceann den rudaí a tháirle domsa ná iníomh 3 lá, like 3 lá saolaí, like gan éon meas ar an teanga agus an sin treis 3 lá a duine bhíocht sa Gaeltacht agus mé fé héin. Bhí bringlód gom as go éige an ihe sin agus an láníag bhí an búirt sin imethe. Now an búirt sin ba inógéid an stracail de stíg agus duine gléasan nó deirm rudaí nó téim go dtí áitin na bhfuil compordach chun an stracail sin atá anam a ciúnú nó gan é haspáinte aine bíon mud go maith an stracail sin a chosint agus bhrachas agus mé leir dascailin ar nach raibh an conas sin ann ag an tús go raibh sin just aig mar inóg don stracail sin. So chuir sé sin go móristeach ar aon iarracht nasc láidir a dhéanamh leis an teanga ach tháinig sé agus tharla sé agus an fearbhuíocht de agus an fearbhuíocht na bhaine a chumad an cultúr agus an teanga beo gur raibh deis teacht go dtí an áit sin. So le bhhail leir sa tríd duine muid is íonú a chur mud ar rewilding agus is rud ó thaobh eicóíochta is rud cotíanta agus a thaid mé an phobal faoi láthair ach braithin muideanna agus roinnt daoine eile mar saol dúin inis go bhfuil nasc fíor láidir idir cuasaí teanga agus ní hé cuasaí teanga ach an Gaeilge agus an eicóíocht agus tháinig sinna eolaim 6 ina dhiac. So clúdaíonn roinnt mochoras tháinig sé just fit a fuaite sa deir seachtainna so is féidir lom é bhíú tríad an deir seachtain slíana dhéanam é. So go banúsach meam mu daine ó áitin eile timpeall na tíre contact go dtí Chorca Dhuibhne é
brún na gráige tá díreach faoi ceann sreatha fiochan th chlár agus ceann sibéal an raarcáil an sin agus tá forgnamh bra mór goin an sin agus tagan daoine an nuas. Agus an céad rud in inmuid iarracht a dhéanamh ná nuair a bhíos an Astráil cúpla bliain á hain tháinig mé ar yoga nidra, nadidir tháinig aine riamh ar yoga nidra an seo. Is ar nás chola 3 uair I fiche na méid. Sin a slí, han sin úsáidach. Han sin níor hiig mé ce go lófor gnéach rud éige mar sin a bheith, so bhís á cleachta san Astráil agus ceann rud íbhís maoineh daoine tacht gan mór an chur amach ar an teanga go mbeadh an yoga nidra forfa ag an tús. Chun rá go bhfuil sibh tar éis toras a dhéanamh, for is imram héin han sibh tar éis tacht chuin toris fuide déanta ag anna chu daoine. Agus sin chunáis tú héna phríomhú san áit. Agus an sin an príomh teachtareacht hámad a géirí freastal air ná gur féidir le rud ag an tacht amach áid níos daine inionad an intileacht agus daoine bor á díine nílam go maith agus cai mé cad é an aimhsráisint an rud sin agus tá bor san intileacht faoi agus an rud a hámad a géirí ará ná spás a crothú chun é a bhealach chun cuire thuirt an teanga tacht amach. So leis an yoga nidra taon siad isteach fíorthainn agus an sin nuair a gachad imime nuair a thoisiad sa chorp inionad san intin freastal immuid ar an cuire sin chun tacht. Iníag sin bogann sé go dtí an scuilt ath ag an tír, ag scuilt an sais dochar ath déanta ar scoil agus rudí mar sin na leiscéal ar fad de cloisiimiid go rialta. But tagann siad lena scéalta sin agus tháinig a géirí spás chathú dóibh gur féidir lá ghlach leis an scuilt. Tá sé ann agus ní droch rud é nó ní deich rud é just tá sé ann. So fanamid lei sin ar feadh tamalaíon agus an sin tar éis tamil bogamid amach ón áit sin agus taistalíonn siad suas arás ón corp arás go dtí leis an persan tucht agus an duine atá ann agus tagann an leis don scuilt sin leis. So sin an chéad agus bailí mu a cearcail agus bíon roinnt bíon roine ann. An céad maidin íag duine mu yoga, gná yoga nó kundalini yoga tha fearr bhís caint le daithí ar maidin faoi Timmy Creed a dhéon splice nadidir a raibh sé déanta nó chur thsúlaige is a rointíine ar an seo ach déanann Timmy is múntar kundalini yoga é comá agus le yoga an rud a hámad a géirí ará le daoine ná go bhfuil annachchuid ceint fi láthir ar meabharthlainte ach muna bhfuil an nasc idir an corp agus an intin slán túil, muna bhfuil an nasc leis an bolg, an microbiome agus an corp agus an intin slán túil, beidh sé dechar éon meabharthlainte in éon áit a bhain amach fiú má déanann tú de leba an céad rud ar maidin nó má scríbann tú síos trí rudí de asfód héin nó má déanann tú rudí isteach sa scáthán nó péród a dhéanann sibh an seo in California. Ach chun an nasc sin a láidrú agus chun dul isteach go dtí ólas an corp is slí sais fiosrach. Now le yoga domsa ag Iománaíocht sure bhí mar sais a déanamh yoga an tamar fad mar síne a háigeiste gus bhí mar gcónaí a síne agus an síne yoga han sé sais mar an ggéine ach an áit na difriúil ach haimig géirí cuire a thuirt comá go háirithe de cuman lúpla scail mar sin an áit is tógan go bhfuil sais go réasúnta láidir a gom. Nach bhfuil gá a bheith díreach an tamar fad caigan glúin a bheith díreach. Tá fá maitham go bhfuil sé mar sin agus an sin na rudaí a chur amach nó an lámh chur sús nó péir a ann. It's just chun a bheith fiosrach faoi de chorp féin. Just chun a bheith fiosrach, like, okay, if you're beidir go bhfuil sin pein bhar agus má chur am a lámh suas amach agus is féidir am chur síos agus just boga agus cad a tharlaíonn an sin. In anad struchtúr cínta ceart a bheith air, just go bhfuil muid fiosrach faoin gcorp, cad is féidir leis a dhéanamh agus má boga muid mar sin é
cad a Harlíonn, ok, han sé pean versus stop ná duine, agus bugad slí de friúil. So, cé nach níorann sé sin leis an teachtarach yoga I lí, braham go bhfuil sé sin níos tábhachtaí ná aonrad, mar is ón iarthar athá yoga tar éis teachtasteach, agus is tócha nuair a chahamar an aglis catlachach amach an doras an seo, agus bhí an bearna spiridálta a bhí fáca meas an drámóg ar aon cuma tháinig I leithéad yoga agus machnamh airachas rudí mar sin tháinig siad san ar fad isteach agus ní dóilm go bhfuil sé sin iarúnach doin I lí tháin sé luachfar, but neidir bhfuil sé iarúnach. Is féidir linne a bheith brahant ar an hain, is féidir linne a bheith brahant ar an glúiseachtaí hain, is féidir linn brahant ar tuiscint ar an gcorpanna hain. Sin na féidirachtaí atá ann I fithe domsa chun an meascán sin I dhéanamh agus freistal ar an fisreacht sin I ngachéin gné don saol ach a háire an corp. Bogam muid an sin ag te go bhfuil an imethe ná cé go fada sa hána go bre. Maar just hang kon kring van de Iománaíocht is zoals. Testáil. Ach sé déanam de Iománaíocht an sin ar an trá agus sé Iománaíocht íán a churm ar. Nach bhfuil mór an rialacha, nach bhfuil éon tórn, nach bhfuil ní caiigh sé bheith ar ólas go this is the bass and this is the toe and is nach bhfuil me a freistal ar lehead. Chuig vat an réine hagan is dócha go raibh siad catamach dar seomra festis áirithe fadó tuis nach raibh a ggóchan gráin a chut an daine hí sa baile, ní raibh siad níor ag iad a bharú, so níor tháinig siad agus ní raibh cuireadh ann-dóibh teacht ar ríis mar sin an fuinnemh a bhí a testáil. Agus tuigim céim fá. Ach tá scilt eile ann a buine leo agus thug mé faoinara agus mé a chur cumán I lámh iarmhúntóir a bhí a gom a bhí ina chéagaí nar raibh ceann in lámh ag riamh agus nar cnoc an áileacht, just an áileacht a bhí tacht amach agus an áileacht a bhí si a brahant comá, just bhí si just áileacht I ngacháit a fiochan déirí ag immert amáint cé nach raibh si an ann an líráid búla I gceart nó cé go raibh si a chailm amach ar an tamar fad nach raibh beidir a rair comá ach fós bhí an aimimid bhí an fuinseog in a lámhacé agus ba rud cóchtach éidir agus tuis go raibh si buinteach le cléthe cé go raibh si ar nimel agus gachtain le comá just an méid sin a bhí a tacht amach asú agus iad a gimmert. Agus is tócha go bhfuil leis an cumúla scoil fi láthair, an luach agus ní éting a bheith an seo an buíocha ann, ní léon rud I ma héile go amach bháin a hátaréis tacht an cumúla scoil, so tá fíor bhuíoch de. Ach orinthe is tócha go bhfuil muid a bogad I dtrá sport na profisiúnta fi láthair atá ag iarraí tóisí inamh ar gachrod agus go gaithigh an bí a bheith furfa, protein, carbohydrate, rudí mar sin agus caiimid a bheith ag úmpar machchan céad 60 nó céad 8 kilos nó péad atá ann chun na matán ar fad Albert agus an sin bíon 80 plays ag an fearr ar an lá agus is rud ionach é sin mar ní bhíon ach 2 play 10 uaireanta eile. Agus chuann sé glíonad an an Fitbit, daoine rálam, oh, you've got a Fitbit na dhéananas 3,000 came in a, and I'm like, oh yeah, where'd you go? What you do, like? I don't, like, it didn't have tosh ar gachrod, agus a tishkin to tat jacker and gliher, oh ye sin an made a rishi, agus sin an made passna a hogshe, but like, an rev she an own kira hort of an egg and not rev an own few an desh in a eshkent. Agus an will spas in the, will kalun an, dan rodjin. No, am ní rud physical mar ní hála sé, mar níacha sé mar bhí sé dír rud ag an eile. So, an rud sin buinteach le an cléthe a thós, braham go bhfuil deis ionach a goin inis, just an cléthe a tharraingt, ábharín, ní siar ach é a phréamhú, ábharín níos mó, agus sin muidne ar fad,
Ní léon tóran ann, ní caitú bheith de féhidí, ní caitú bheith de ag óir, ní caitú bheith tasnú amach. Is féidir líon gort híos an bóthar úsáid, is féidir an bóthar úsáid, is féidir líon áite úsáid, ní léon tá rialacha ann, but ní fi rialacha is lí ach irid iad. Áragus agus rudí mar sin, tá sin táhachtach, a bramse go bhfuil an cléthe níos tábhachtaí ach ní an cléthe atá in aigne an Commonwealth Scoil, an cléthe muidna bailithe le chéile ag immert, is súgra, a buinteachna bhas an saol, tríd rud a dás a muith ón áit seo. I mean, ní éiteach sé bheith níos fearr agus ní éiteach sé bheith níos luachfar. So Diarmuid iirecht é sin a bheile comma ar an t-shirt bogamid a raig an sin chun live na leis a bhallú rud nach raibh éon chur amach gom ar riamh go dtí gur bhfuil mé le chiamháin a bhí an seo lenar bhac. Agus chuann sé dhaoine dom ar na Loch Gharmain an ólas agus an Severus agus an leis níos mó inar deile an leis atá sna plandaí ar fad timpeall na háite nuair a bólann tú le duine atá is go chattá ann baina fiochan ar clí ar ábhar sin clí idir gá pharc agus carúil I did an t-shirt linn, she's like, oh Jesus, like sin like she tá sé ar fad má fiochan tú má muilin tú síos má sín tú an eicleis fiachar éiste na hannacha tá an leis sna hannacha. Tá an leis ann ar héint amachna fiocha, tá an leis ann ar chuir tú an ola tá an leis ann nuair a bhrúan tú tá an leis ann nuair a tháin sé istigh próga agus cínta go bhfuil leis ann nuair a thá rud éigean gortathe nó há tinnis ann rud éige mar sin agus buireann tú amach an rud a fiocht tú agus cuireann tú ar ort agus an sin nuair a hagan an leis sin rud go thomláin difriúil. Is rud go thomláin difriúil ré ná bheith brahant ar cólacht dáirithe rud éigean dhéanamh as neidir cadas a tháinig gach rud a thá istigh ann ach thaise gom gur dhéanam a bhaintear é seo, gur dhéanam a híntear é seo agus go bhfuil an óla sin a bugad raig go nádótha. So is rud aontaich é sin comá le carúil agus an sin bailíonn muid famine le chéile agus leis an faminach, neidir an seo famine nó faminach a chun si ar seaweed. Famine, had si difriúil is dócha corchaoine chun si faminach ar. Ach leis an bhamin Diarmuid a bailú agus ceann den a rudaí a buineann lei sin ná brathmuid go bhfuil an choras bí a go generálta na nílam chun caint ar fiol nó baine nó fermióirí nó aonar mar sin is rud a bháin é sin agus tá luach ar an dá héamh agus tuign go maith é. Ach tá brú ar an ggóras, ní aontaíon gachtain sin, tá brú ar an ggóras agus beidir chun rudaí a ás is rud é sin, tá deisna gach aber Commonwealth Scoil, gach common polyton le chur suas agus na daoine óga bheith ar timpeall le chur prátaí agus rudí mar sin tháina deisna sin ann cínte. Ach comála sin tá bí fián thar timpeall arin agus brahamse go bhfuil agus braham agus mé á bhallú. Nuair a hagan car and kind of like ní rá sa bailú bí like rachim mé go super value agus tá sí ceart lór. Chun a bheith sna cléanna a bailú bí chun a bheith ar an trá bailú famine. Rudí mar sin an bochtanas an sin an raibh sé sin churtha orin éitlí cosú leis an teanga. Raibh sé sin an raibh orin sais ardú ónáid sin. Braham an ish go bhfuil an écóíocht agus an nádúr arálinn oké le bhar nóisiún sin ghlach sibh leis a fáid céad bliain ach an éis ní féidir le bheith dhéanamh caiimiid fille. Mar tá an amar go breúir an bóir sin agus tá sa bhíontas tá an fíor bhí ann a fannacht orin le fíor chót isteacha. Agus an famine is sé sais buinte lei sin chun dul I dahí ar bí íon a bhallú dúin héin tuis go bhfuil méid sin maithas ann. Braham iníag dilasc a tharraingt an na carige agus ihe I gom bráid an piobar na rud éige mar sin a thá taco Chile a thá nócha éhangé de isce tócha agus rudí eile agus péimh a thá chuiristeach san éair san áit sin an córa sin ar fad taiscom an áit na bhfuil an maithas
agus cé go bhfuil cé go míam sais bórtha faoi like bíam tanasach faoi a lí agus daoine tacht ham géirí brise tríd an rud sin mar ní dóilm go bhfuil sé ag testáil is féidir in a bheith níos mó ná sin inis agus is tócha bhfuil gáthar a bheith níos mó. Díseir darí ré nach Jesus bhín crack an comma. Ag sin Diarmuid deascanás an ihe agus leirí sibáin faoi deascanán níos déanaí Diarmuid áthailis nó sweatláid agus tógamid an saol agus Diarmuid an struchtúr le chéile an láir bhré agus chuirman na clocha basáil de stig sa tinner feag 3 uair chuirmad isteach iad go dtí an pobl a crotha goin le blancéadaí agus le tarp agus rudí mar sin agus is just choráile atá ann agus glána amach é seanna slí a bhí déanta. Cloisiom na blianta hin go raibh na clocha ar fad te agus chuir der luachra ar na clocha chun siúlisteach so buslí de friúla ba ní lam goin áit a thógáil le clocha so hamid á dhéanamh le saol. Ach ar ríis an glána agus an oscailt a hagan agus díreach ina dhiag is beidir uair capta sa dorchadas is ag tacht agus gemacht agus an sinnig an deire há Diarmuid é díreach an eice le chlár agus caiitu siú síos th clocha áire agus sin an farige fiáin os de chóir sa dorchadas agus de gná téan like an fiche duine há ann like díreach isteach a snámh a chorpanna go thomláin oscailte na pórs ar fad oscailte ar thóir an leis sin ó nádóir ar thóir leis na farige agus ar éis há si just há siad in áit maith ina dhiag in áit fear bhaith ina dhiag. Filmmuid bíon bia reinmuid bia an sin ina chéile agus an bia tagamid go bailbhórna gach ar madan na saithn rih an deir seachtainach an éon bia gur féidir ina bhú ón áit seo a áil bia orgánach nó éon ó dá bailithe a chur le chéile agus sin an stíl bia a míon na gcuim agus an sin an lá in dhiag Diarmuid dúna agus Diarmuid suas go dtí ceann sreatha a fiacant thar na blascéad a tógant in clasanna clochan nó éonar mar sin le bord isteach ann agus siad a chur ar mound a na mílte duine tréis é dhéanamh tharrainn agus am na géirí sais thógáil agus leanún agus a chur chun cín ar na rudaí a bhí déanta ann go deo é Chorca Dhuibhne agus cosúla go deo ar aon cuma. So sin an deire seachtainna agus tugann sé spreaga agus deisdún labhairt faoi na leithid rudaí seo ar sna nuachtáin agus ar san man sosialt man commerceáid de teilifíse aon rud mar sin an teachtarach nó reintan teachtarach sin a chur chun cín agus is deisíntacha na rudí sin. Like I mean nadidir cad a ceapan tíobse like an bhfuil asma bheabhar like kind of tógla aige rá like bhfuil luach like an gcéann sibh an luach nó raithin sibh bhfuil an luach ann nó cad a ceapan tíobse faoi agus dúchláán comá le an éis tascna bhfuil seo tafada is like nadidir an a brain sé mar sin but cén just cén chur amach go bhar nó. Cé hagan cút in deir seachtain sé bhfuil gaige cóhail Right code nachil like dinge le tahi áirithe son an áirteist aber déanta ach beidir tucha blion gan é úsáte nó ag mar sin so yeah réimse is le tahi. As mion si de gcéire taachtar ó ag mion si de gcéire cnáín solás nó mion scíalacha hain mion mtha. Is tócha go bhfuil siad ar fad is smaoineh ar generáta sé dúsigh de hóchas an tanamaá ar an foihédal agus chuid bhathachó tá siad ar imil rud éigen a bhain amach agus brachan siad é agus reinmuid na scéalta sin ar fad le céad ar céansaigh toras á dhéanamh acu. Ach is cosúla go bhfuil spraga áire agus vís ar thór eisiolalas áirithe ag a tús chun ar an rá is like bhrachas cuacht like ní cuacht like an ilcríocht like ní cuach
an intin nó éidir mar sin ag fear cuacht fuiinmh a tháinig com nar a bhóscail an Gaeilge ann. So bhí is mína bhfuil mas fidir am é sin a dhéanamh do gháin eile, mas fidir am na cnílaigh sin go do gháin eile leis an bhíontas, leis an teanga, leis an Iománaíocht rudí mar sin, an fuiinmh sin a thuirt, le sin rud luachfar mé bíon cogadh ann ar fud na crinne ar thuir cuacht. So seo rud, seo fí rud agus bhualas le banthós a blach lia a dhéanam céad ceann bit a séhí in íag agus hí síos le hí agus fésrá just conas mar a bhí sé agus bí mechantain le ní ar na lehannig an sé ar fad níor gré agus tá sé gacrod go bra as gacrod. Ach as bí mechantalm agus dúir sí be fós post nua an seach na íag agus bhí arm dul ar an nuacht le píasa le chunrad ag an rá ar son ar ggólacht. And I was like, gee, Mac, like, ní ceart go bhfuilm san áiteo ar corbin, nar íon sí líomh éonidir an teilifíse. Agus dúirt sí, nar a bhí sí á dhéanamh gur bhreisí cuacht dáirithe. Agus ní a bhéanamh ráit a gom léhí faoi, ba siad bhreas cuacht dáirithe. A bhí atacht, bhí macántacht, agus bhí láidireacht, agus bhí rud éigean láidir stígan nar n-acmhainní le tamil. Agus bhrachas gur tháinig sé sin ón deir seachtain a catalibh. Agus bhí is smaoine bhfuil is lóir son mátha sé sin ann do dhaoine an seo agus braham go bhfuil sé ann anna chu daoine sa tír seo. Bhí a aithne níos fearr a gcuin ar an hain ar chéile agus bhí níos mó cinntaí láidir braham sé aitheantas sa socaí chun an rud sin a chamad agus é a chosan lí comach ar an críanacht agus an áileacht há istí ganan go méid sin chamad is lí níos fearr. So sin sais an buncloch. Bhís gan rud éigean a haspáint íon mé le déanaí le Hamid Bugarraig le John Moriarty agus I caint ar cuasaí athrú ar áide buineann sé sin leis an cuncap ar fad comá. Nach bhfuil an rud a háid a rá sais go nádótha is slí nádótha, nach bhfuil mud a dul síos an bóthir ar cogadh ar carbón. Go gaiithimid carbón a bhuine agus a stoppa agus a chamad agus rudí mar sin. Go bhfuil córas nádótha san nádór a thaigéirí just takeíocht a áil ón cinna déana agus conéis sin dhéanamh go gaiithimid fear nasc a dhéanamh leis an nádór an bhíontas na hanmhain na pandí fér áhannacha gachrod fear nasc a dhéanamh arís chun an leis sin a ant. Nach bhfuil is a gcuine in ar intileacht go bhfuil mud an ann nasc a dhéanamh agus mar buncloch is tócha sin an rud is tábhachtaí dhuine ná gur grothóid muid na canílacha chun deis a thabhairt do dhaoine nasc níos láidre a dhéanamh leis an nádór chun go gcíthe siad go bhfuil chórá a dul raig ná cíam rud éigean. Go bhfuil gá rud ar siúd, go bhfuil an nádór fiochan orna comá agus nuair a buine muid é sin amach an éine cían muid an luach. Is tócha go bhfág mé an sin cinnte, bud gur míle macrúh as ocht for áileacht ag an tús chun rud dhéanamh agus forsúla an hóna agus tríle bhaintas ach for áir agus na aigeine le mion gár ar chuir a gháin lenaráig. Half man but lenaráig I'm buíochtainna na aigeine sin comá, so gur míle macrúh leid.